Infusion, Tsunami y Groove Masters. Carubbian ta back! Y manera bo por a tende caba this amazing news cu Carubbian ta back. Pa es motibo tambe nos tin bishita den studio. Awe nos tin Laura cu a bin bishita nos. Conta nos un poco mas. Bon dia Laura, con bay? Bon dia Lilo. Masha masha bon danki. Mi kier a yama un bon bini, bon dia na e oyentenan di Cool FM. Masha danki pa e oportunidad, e espacio awe mainta pa nos por discuss y papia un tiki over di e Carubbian Festival cu t'ey bek. Exactly, like this is wonderful news. Like ora mi a lesa esey mi ta den what? That's so fun! Si, exactly. Esaki ta un evento cu hopi a conoci entre añanan di 2010 pa 2017, cu ta like 8 years ago, dus hopi di nos conoce e evento, e tabata un exito rotundo. Sigur cu si. Y ja, e expectativanan ta hopi halto cu e relaunch awor aki di Carubbian, pasobra nos tur tin un feeling, o sea, un memoria of algo cu ta connect back cu e festival. Dus nos ta sumamente contento cu nos por, cu e, of course, cu e yudansa di Aruba Tourism Authority, cu iniciativanan di gobierno di Aruba, unda a base di nan programa tambe di gobernacion, nan a pone e atencion debidamente na San Nicolas, no? Nice, nice. Locual mi kier a bisa tambe cu e nomber, pasobra nos a rebrand, bosonan por wak den pantaya, nos tin un bunita logo nobo, pero e Carubbian mes, e nomber di djele ta refleha e laso entre e islanan caribeño y nos dushi Aruba, pasobra ya na San Nicolas nos tin hopi hende di islanan pariba cu a bin mesa pa den e temporada di e refineria. Dus nos ta conoce pariba of ya durante e añanan of den e añanan el a bira e cultural center di Aruba, no? Bo ta haya hopi cultura riba y hopi historia tambe, no? Dus esey ta algo bunita cu nos ta bayendo bek y nos kier keda conserva. Dus nos kier pa esey ta un parti integral di locual Carubbian ta haci. Dus nos ta haci nos best tambe pa enfoca riba nos bendedornan, nos vendorsnan local, e cumindanan típico cu bo por haya, cu bo por verwacht di e diferente cultura, the different cultures, countries, e artesania tambe, e arte cu bo por haya e ribanan y e unmatched San Nicolas vibes. Pasobra ora bo bai pariba e ta mane un otro feeling. Hopi biaha bo misa durante carnaval mes, no? Hopi hende ta bisa bo sa, ey, e vibe ki riba ta otro, e ta diferente. Anto, ya, esey ta algo cu ultimo temponan ki, of ya pa basta aña caba, San Nicolas ta sinti falta di e trafico, e fluho, no? Nos ta yegando eynan pasobra awor aki nos ta focus en tiki riba e, como mi ta bisa, mas riba e cultura, den sentido di e art, e muralsnan, dus esey si ta generando un poco mas, how do I say, like, hende ta pasa den e stad, pero nos mester un tiki mas, more stimulation for the economy pariba. Dus, ja, esaki ta bira e prome, ban bisa, version 2.0 di Carubbian Festival. Locual mi kier a papia over di djele ta ban bisa e relanzamento, e relaunch, cu ta bay tuma luga djaweps awo. Nice! Okay, Dia so 20, si, exciting. Dia 20 di november e ta bay tuma luga na Main Street, San Nicolas. Parking lot di, e ta cuminsa bo por bisa parking lot di Aruba Bank. Einan, e pida. Einan, anto e strip. Esey ta e lugar e original eigenlijk unda cu Carubbian Festival tabata tuma lugar. Ok, Dus nice, hopi, nice. Correcto, e ta hopi nice. Nos ta bay tin pe anochi aki diferente forms of entertainment. Dus ta bay tin nos bandanan a toevallig awe mainta. Ayer anochi nos a mencione den e press conference, pero awe mainta nos a drop e official flyer cu tur e bandanan cu lo toca e anochi aki. Nice. Nos ta bay tin DJsnan tambe. Nos ta bay tin bailarinanan cu ta bay haci nan bailenan cultural. Y tambe nos carnival dancersnan cu ambiente. Bo sa pa keep e lively. Uptown vibes. Dus mi ta bay over na anuncia e line up eventjes. Yes, please do. And then we can talk a bit about the event in and of itself. Si bo kier, Lilo, like whatever other questions you may have. Anto ja, we'll take it from there. So for now, mi ta cuminsa cu e line up. Bosonan, pay very close attention, drum roll. Very excited. On the entrance area, so esaki ta bira e manera cu bo yega drenta e festival, nos ta bay tin nos orkesta di steel pan mas grandi na Aruba, cu ta bira none other than Touch of Steel. Amazing. Yes, nan lo ta bay toca, ta tocando entre shetor pa nuebor. Y nos ta bay tin riba nos main stage area, pasobra ta bay tin dos area. E main stage area nos ta bay tin nos DJ, DJ Ellie y tambe nos DJ local DJ Sky. Nice. Nos ta bay tin bandanan Tsunami, Infusion y tambe Groove Masters. Ooh, Yes. Ambiente sigura. Exactly, dus esaki ta ambiente sigura. Nos ta bay tin tambe nos MC cu lo carga e anochi aki, anto hype nos pa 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 e evento, cu lo bira MC Tarek. Y nos tin nos bailarinanan tambe cu ta bay, manera mi a menciona, bay duna nan bailenan cultural y despues nos la bay tin un little jump up. Oh, exciting! Sí, man, Hopi esnan, nice. esnan cu conoce e evento sa cu esaki ta algo, e ta un parti di e event, di e festival. Dus esey ta keda tambe pa bosonan cu ta, cu ta wondering. Dus nos ta bay tin e jump up cu lo bay tuma lugar despues di e evento. Nice, nice. Lo bay tin diferente vendors. Nos ta trahando hopi duro pa finalisa e lista, pero tin masha hopi interes mes. Nos tin por lo menos un 20 food and osea vendors di artesania cu lo ta ey pa e anochi aki. Anto e cuminda lo ta super super ya sabroso, good food, na prijsnan hopi atractivo y e bebidanan tambe, logisticanan, logistics lo wordo coordina pa The Society. Ok, ok. Nice, nice. Ke mi ta kere locual ta importante sigura pa bo trece bo placa cash. Hasi tur hende nan bida mas fácil. Korekto. E entrada si di e evento ta kompletamente gratis. Nice. Dus bosonan por bin trankil. Claro, bin have fun. Yes, bin have fun. Bin pa support. Pasobra esaki ta atrobe, esaki ta un inisiativa ku hopi hende ta trahando, bo sa ku un meta òf nan lo kier pa tin un tiki mas sosten pa San Nicolas. Anto mi ta kere esaki ta un bunita manera ku kisas bo por djis bin bishita un rato ku famia. Claro. Y ya, enjoy e vibes. Bo sa mi ta kere tin algo pa tur hende e anochi aki. Y ya, bin support e bandanan local, bo por support e, e, e como ta bisa, e localnan, you know. Dus we're giving back to our community tambe, den e sentido, di e forma aki. Nice, nice. E manera bo menciona cu entrada ta gratis, e ta cuminsa for di shetor. Corecto. Y asina ki bo pa bo yega na ora. Si, esey ta sigur sigur pasobra for di comienzo te na final ta bay tin ambiente garantisa. Esey si, Lilo. Sigur sigur, I can vouch for that. No, hopi hopi great. Mi ta kere kisas pa un hende ku tin asina hopi aña sin a bai desde ku Carubina stop of ku kisas no a bai nunka ainda, ku esaki lo ta un anochi tremendo pa por experiencia sea atrobe of pa prome biaha. Korekto, i den pasado e tabata ègt un lugar di enkuentro soshal pa Aruba, no? Hopi hende tabata ègt looking forward, dus nos ta ègt spera ku nos por accomplish esaki un biaha mas. Sí, definitely, definitely. Sí, sí. No, Pero ya, hopi great. Esaki ta e update ku mi tin pa ku awor aki. Dus e line-up ta ready, e tur preparashonnan ta bezig, ta andando. Nos lo bai tin seguridat, nos tin tur e e e formsnan, e papelero, everything ku nos mester tin den orde. Claro. Ya, i awor aki nos ta just trying to push pa tur hende and get the word out there pa tur hende just bin presencia e relaunch di Carubbian. E festival mes lo ta bai monthly. Ok, Dus nice. e Esei mi kere idea, puntra. si, e idea ta ban bisa ku nan ta hasi un evento pa bou i un evento e ora ta bira Carubbian ku ta pa riba Nice. na San Nicolas. Nice. That's Yes, amazing. I love yes, it. Yes. So it's it's an amazing opportunity for local vendors, for everyone. Sí, Bo sa? exactly. And it's a nice way for you to. support y duna back, pero at the same time, bo sa den un dushi ambiente, pasando bon, creating memories y ya e ta crea e sens e sentido ey di being united, uni, no? Claro. Y pa experiencia algo di e manera aki. Manera bo menciona diferente cultura, diferente cuminda. Tambe bo ta haya bo baile, banda, live music, DJ. It's amazing. Si, si. Nos Asina a mes. Ripara cu nos temporada, nos festival season pa nos ta manera fin di aña. Tur e conan fun Tur asina. cos ta. Like, awor aki nos ta bay pasa den aña, nos ta bay disfruta di absolutely all of them. Exactamente. Si, no, definitely. Mi ke duna bo oportunidad pa asina ke invita pueblo di Aruba sigur pa pasa djaweps awo na Carubbian. Yes. Pueblo, mi ta invita bosonan pa please sali pa duna boso support y pa presencia e return of Carubbian Festival cu lo tuma luga djaweps awo, dia 20 di november. E portanan ta habri shetor en punto. Y nos ta fiesta hunto, enjoy hunto, come hunto, balia hunto, te dje sunor di anochi.